รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยสวัสดีครับ Hi, you're watching Hello English, your English program. I'm your host, บุกฤต ไตรรัตน์ Now, we've all had cake before, right? I mean, for birthdays and parties. But if you think about it, cakes are sometimes messy. You have to cut it, and you have to pick up the slices. Sometimes, it's just a big mess. And it can be kind of messy to eat, right? So let's take a look at a different type of cake. What kind am I talking about? Let's go find out in English Magazine. These small round sweets coated in chocolate with different flavors are called cake pops. Cake pops do not only come in round shapes on sticks, but the maker has developed them into cute cartoon shapes and many others. Let's get to know the originator of this idea. เรามาทำความรู้จักเค้กป๊อปกันก่อนนะคะว่าเค้กป๊อปเนี่ยคืออะไรแล้วทำไมเขาถึงเรียกว่าเค้กป๊อปกันนะคะตัวเค้กป๊อปเนี่ยเมื่ออดีตนะคะเขาจะใช้ขนมที่เป็นเศษเค้กอะค่ะมาผสมกับพวกฟรอสติ้งนะคะแล้วก็มาผสมกับตัวช็อกโกแลตเองนะคะปั้นเป็นก้อนกลมๆนะคะหลังจากนั้นเขาก็จะเอาไปชุบช็อกโกแลตนะคะโคตติ้งแล้วก็โรยด้วยน้ำตาลตกแต่งนะคะต่างชาติเนี่ยเขามีการอะแดปนะคะใช้ตัวไม้โลลิปป๊อปอะค่ะเป็นไม้เสียบอมยิ้มนะคะมาเสียบกับตัวเค้กนี้นะคะก็เลยทำให้ได้ขนมที่เรียกว่าเค้กป๊อปขึ้นมานั่นเองค่ะซึ่งตัวขนมเค้กป๊อปเนี่ยสามารถตกแต่งเป็นรูปร่างหน้าตาต่างๆได้นะคะแล้วก็ชุบเป็นหลากหลายสีสันนะคะทำให้มีความน่ารักแล้วก็พอเขามาอยู่รวมๆกันเนี่ยก็จะยิ่งเกิดความอลังการน่าทานเข้าไปใหญ่เลยค่ะ How are cake pops made? Tang is going to tell us. ตัวเค้กป๊อปนะคะเวลาเราจะออกแบบหรือว่าทำอะไรนะคะเริ่มแรกเลยคือไปดูต้นแบบก่อนค่ะว่าลูกค้าเนี่ยต้องการแบบไหนอยากได้แบบไหนเป็นรูปทรงยังไงทำเป็นรูปทรง3 มิติแบบนี้จะสวยกว่าไหมหรือว่ารูปทรงเป็นไอติมแบบนี้จะสวยกว่าไหมอย่างนี้นะคะเราก็ไปดูแล้วก็เลือกสีนะคะว่าจะแต่งตัวให้เขาเป็นชุดสีอะไรนะคะผมทรงไหนนะคะแล้วก็ค่อยๆวางรูปแบบนะคะตกแต่งนะถ้าเกิดตรงไหนไม่สวยเราก็ค่อยๆแก้ไปเรื่อยๆThese are the cake pops Tang is going to demonstrate making today. Let's look at the ingredients and equipment. First, butter cake. Next, chocolate coating. A microwavable container. A popsicle mold to make a popsicle-shaped cake pop. A popsicle stick. A cake pop stick.Decorating sugar, rose mold, fondant, kneading sheet and rolling pin, tools to mold fondant, cookie cutters, chocolate chafing pot. เดี๋ยวเรามาเริ่มทำขนมกันเลยนะคะมาดูว่าเราจะทำตัวเค้กป๊อปเนี่ยยังไงนะคะขึ้นรูปยังไงนะคะ First step, squish the cake. Weigh out 25 grams. Squeeze. We'll roll into a ball. Chill for 15 to 20 minutes. Next, weigh out 38 grams of cake. Roll it out.Press into the mold. Stick the stick in about 3/4 of the length. Press into shape. เ
เรียบร้อยแล้วนะคะได้แบบนี้แล้วทั้ง2อันนะคะเดี๋ยวไปแช่ตู้เย็นเอาไว้ก่อนค่ะ After chilling for 15 to 20 minutes, remove from the molds. วันนี้นะคะเราวางแผนว่าจะทำเป็นเซตยูนิคอร์นนะคะเราจะชุบตัวเป็นสีแบบนี้นะคะกับลูกกลมๆนะ5 ลูกนะคะแล้วก็ชุบสีขาวนะคะเพื่อทำเป็นยูนิคอร์นนะคะ3 ตัวนะคะแล้วก็ในส่วนของตัวทรงไอติมนะคะเราจะทำเป็นมิกกี้เมาส์นะคะซึ่งเราก็จะชุบแต่ตัวช็อกโกแลตโคตติ้งสีน้ำตาลนะคะโอเคเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะคะ First step, coat in the color of chocolate coating you want. Stick it into about half the diameter of the ball. Leave it to dry. Now dip it in chocolate coating. Tap off the excess. Dip all the colors. Leave them to cool. Next is the second dipping. After dipping, decorate. For the popsicle cake pop, dip it in chocolate coating twice too. Leave it to dry completely. โคตติ้งแห้งสนิทหมดแล้วนะคะแบบนี้นะคะจับไปนะก็ไม่มีอะไรติดมือเรากลับมาอย่างนี้นะคะตรงนี้นะคะเดี๋ยวเรามาตกแต่งตัวตุ๊กตาของเรานะคะมาเป็นยูนิคอร์นนะคะสีขาวๆแบบนี้เนาะ Make a horn out of fondant. Make flowers for the head. Make ears.ตอนนี้นะคะเราทำเขายูนิคอร์นเสร็จแล้วนะคะแล้วก็ทำดอกไม้สำหรับตกแต่งเสร็จแล้วนะคะแล้วก็หูยูนิคอร์นแล้วเดี๋ยวเรามาประกอบกันค่ะเราตกแต่งตัวเขายูนิคอร์นหูแล้วก็ดอกไม้เขาเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเรานะคะจะมาวาดตาให้เขากันค่ะต่อมานะคะเดี๋ยวเรานะคะจะมาทำตัวเค้กป๊อปไอติมกันนะคะแบบนี้นะคะก็จะทำเป็นรูปตัวมิกกี้กับมินนี่กันนะคะเริ่มแรกเลยนะคะจะแต่งตัวชุดของตัวการ์ตูนของเราเนี่ยด้วยตัวฟองดองสีแดงนะคะเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยค่ะได้กระโปรงบานๆน่ารักออกมาแบบนี้แล้วนะคะเป็นในส่วนของมินนี่นะคะเดี๋ยวต่อมานะคะเราจะมาทำหน้าตัวมิกกี้เมาส์กันค่ะเราได้ตัวยูนิคอร์นนะตัวเค้กป๊อปลายคลาสสิกนะคะที่ทำเป็นสีก็เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรานะคะเอาทั้งหมดเนี่ยมาจัดช่อลงในกระถางอันนี้กันนะคะเรียบร้อยแล้วนะคะแค่นี้นะคะเราเอาขนมของเรานะคะมาปักใส่กระถางแบบนี้เราก็ได้เป็นของขวัญนะคะมอบให้คนที่รู้ใจนะคะหรือว่าให้เพื่อนๆในเนื่องในโอกาสต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นงานวันเกิดหรือว่างานรับปริญญาก็ได้เลยนะคะอย่างนี้ค่ะน่ารักถูกใจทั้งคนให้แล้วก็คนรับด้วยค่ะ Wow, look at these! Who would have thought cake on a stick? Now these cake pops are really cool. I mean, they're not
messy, you can eat them, and it's fun. And look at these characters. It's a lot of fun. They make great gifts, and I bet the kids will love it. So next time you want to have some cake, try some cake pops. Up next, our guest loves to do volunteer work with kids, and she not only volunteers in Thailand, but all over the world. So let's go to Tot now and meet our next guest in English Club. Swadikap. Hello everyone, welcome to English Club. I'm Tosatam PM Saboon. Today I'm with a very special guest who does a lot in volunteer works and also does a variety of work as well. So we'll see what kind of work she does and how she finds the time to do so many things. Please welcome today's special guest, Kun Min. Swadikap. สวัสดีค่ะ Swadikap. So before we talk about your career, could you please introduce yourself to our viewers? Yes my name is Mint Sirada Silichinapan. I'm 25 years old. I'm graduate from journalism and mass media study from Thammasat University, and I'm currently working as a marketer in my family business. Right, so we'll talk about your volunteer work soon and also all the jobs that you do. But first, why did you decide to study in journalism and mass communication, and how did that lead for you getting a scholarship and going to Japan? Okay, so I choose mass media study because I found it's really interesting and fun field of work. Right. It's going to allow me to explore and travel a lot and get to learn and meet with new people. I think I'm really good with people. I like to meet new people and talk to people and learn about their stories. So that's why I choose journalism. And I was awarded a scholarship for Japan Student Service Organizations to join one of really well-recognized university in Japan. The name is Oshinomizu University. This is like the all-female university in Japan. And we have to apply since I'm in Thammasat University, they provide lots of scholarship for students who are interested in study abroad. So I applied to the program and wait for a while, write a lot of essay, and finally got the award. And it was a really fun opportunity. It's allowed me to discover more about Japanese delicate culture, and I love the countries, and luckily I got some job about Japan afterward. So that's great. And now moving on to your volunteer work, could you please explain about your volunteer work? Sure. So there are two branches of the volunteer work that I'm currently working on, and my focus are mostly about kids and children because I believe in the opportunities that we can give and change someone's life. So one thing that I've been working on since I was 11 years old, that program is called CISV. It used to stand for Children International Summer Village. And this program kind of allow kids from the age of 12 years old to join an international camp for them to learn to be like experienced in that international environment since their young age through peace education. And since I felt like I received a great opportunity since I was young, so when I reached the age that I can become a volunteer, I step back and take care of the kids to bring them to Brazil for 1 month, for Portugal for 1 month. And yes, it sounds amazing and fun, but at the same time, I went through a lot of difficulties. But at the end of the day, you feel like you have accomplished something by helping others and learn more about new cultures as well. And another thing that I have done is a Saturday school. This program is individual people who believe that Thai education, the normal way are not enough for kids to develop. So they choose this topic that are not like the normal subject in school, like art, drama class, Korean cover dance, boxing, photographer, and teach this subject every Saturday. Wow. So I've been teaching drama class for 3 months for kids in Ken Thong Upatham School. This school are the educational expansion school, not the kids in this. We usually think like when we talk about volunteer work, you have to teach kids in rural area in the middle of nowhere. But actually in Bangkok, there are lots of kids who still lost and doesn't know what their
what is their goal in their life. So sometimes when they have opportunities Yep. to be in to learn something other than the traditional school thing, it's kind of help inspire them and for them to have purpose in their life. Wow, that's absolutely amazing. All the volunteer you. work that you do, and now on the volunteer work, it seems that you take kids overseas a lot. Yes. Why do you feel it's important for kids to go overseas? That's why you volunteer in this field. I believe that sometimes attitude it's easier to change during in young age. So the basic model of the program I took them, they have like attitude, skill, and knowledge change. They aim to change this thing from young age, and it's might be sound ridiculous to say like Jewish and German to become friends because they have been through a lot. But they believe that if you like bring this to people from these two countries when they're like still kids, they haven't formed any bias. They can change their mind easier and they can become friends. And that's why I took these kids to Brazil for a month. Like when I were in Brazil, the kids stay with their host family, the country that they never been across the world. It took us 26 hours to get there. And living a country that's so different, they're gonna experience so many culture shock. Like example, in Thai, you might clip the nails in living room just because it's easy to do so. But when the kids does that in the host family house, they were in shock, like, oh, that's so disgusting and that is something you should not be do. And we just like tell them and explain to them, this is just a different way of life. And when the foreigner kids come to Thai home and walk with the shoes on, Thai kids were in shock, like, why are you wearing shoes inside the house? So this simple thing that us as adults might see, okay, it's just a culture difference, but for the kids to learn in young age, that is a great fundamental for them to grow up in the future. And moving on from your volunteer work, can you explain about the other jobs you do as well? I mean, so many. The volunteer work is already immense, very huge, but talking about your career right now. Okay, so right now I'm working with my family business. I work as a marketer, mainly online marketing. So something that like I feel really happy was last year I have increased 40% of the total sale came from the online marketing channel that I have created. So we use like basic stuff that kids in our generation would think it's easy, but our parents was like, wow, that's some change. So we use like Google AdWords for people who search and interested in the product. They're going to start with search. So we're waiting for them over there in search channel, as well as like the passive audience, like people who just scrolled out their Facebook. I'm also like retargeting, use the Facebook to communicate to some other group of audience. So you were basically the pioneer who made the ad for your family business online, and it increased the sales by 40%. Yeah, it's like trying for. It used to be from traditional way, like you have to have salesperson and go to exhibition and sell beer that way. But right now, people can know who you are directly from just a search, and they came from that channel, and that's really impressive for me. Your parents must be very proud. I hope they are. So volunteer work, marketing for your family, another job you also have too, right? Yes. Luckily, I work with my parents, so they allow me. Few years ago, I started working with Japanese travel show. It was broadcast in Now 26 in the morning. So this show is kind of reality show in Japan. Two girls travel to Japan, and at the beginning, I worked for free because I felt like this is such a great opportunity that money cannot buy. But after to go to travel, right? To go to Japan, it's such a lifetime experience, right? And afterward, I was moving to do blogging and the producer saw like I work really hard or I was able to gain that trust. So I become the co-producer, and maybe in some part the producer cannot go, so I was actually the producer of the trip. Some part the MC cannot drive, so I was given opportunity to become the host of the show as well. That's absolutely amazing. Yeah. Doing all these jobs, and it's so, there's so much. Where do you find the time? How do you schedule your time? That's really tough, but I try to, like Saturday school I do on weekend, work the weekday, and
that's really hard. Sometimes I feel like what I really need more is sleep, but at the same time, compare sleep with giving kids more opportunities for them to become a better person. I cannot choose to sleep, so I just take all my free time to do this amazing thing. And the thing about volunteer work is like you not only go to give, but you're gonna receive much more than you expect when you begin. You're gonna change your mind a lot. You're gonna become freer to the thing that ground you from work. Wow, it's absolutely amazing, all the things that you do. And now we really want to hear an inspiration and a motivational quote or sentence from you. For all the people watching, can you give them some motivation that they can be a great giver? Because giving is truly a good meaning of life and happiness. Give your example to those people watching this TV program right now. I think you can never say you don't have enough time. It's really necessary for you to separate time to do what is really necessary. Like, you need to separate time for yourself, first of all. You need to do exercise, meditations, learning English, and at the same time, if you have spare time, please use those time wisely and spend it for others. You're gonna receive much more than you ever expect from doing a good thing for others. Wow. Thank you very much. Only 25 years old and already thinking about others and thinking about society. ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณค่ะ คุณมิ้น So there you go, ladies and gentlemen. You just heard from a 25 years old who knows the true meaning of life and why it's so important to be a giver instead of just a receiver. So make sure you give back to society and those who are in need. Give up some sleep because there's so many things to do in life. Okay, we'll see you next time. สวัสดีครับ Nong Min is a great role model for all of us because she uses her time very wisely. So keep up the great work. And now it's time for English Corner. Let's see what Ajahn Pui and Ajahn Kip have for us today. สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ English Corner ค่ะดิฉันปุ๋ยสิตาค่ะ กิฟจิตตสุพังค์ค่ะ พี่ปุ๋ยค่ะ ค่ะ ประเทศไทยของเราเนี่ยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฤดูร้อน ฤดูร้อนมาก ฤดูร้อนมากที่สุด แมลงก็เยอะนะคะ พี่ปุ๋ยว่าน้องกิฟเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าคะ ประเทศไทยของเรามีฤดูฝน ฤดูหนาว และก็ฤดูร้อนค่ะ ไม่เห็นมีฤดูไหนที่ไม่ร้อนเลยค่ะ เอาเป็นว่าพี่ปุ๋ยเข้าใจเรื่องแมลงค่ะ อ๋อ เรื่องแมลงเราเยอะจริงๆค่ะ ค่ะ แต่ว่าเวลาจะพูดว่าแมลงเยอะในภาษาอังกฤษเนี่ยเขาพูดว่าอะไรคะ เป็นกิฟจะพูดว่า there are a lot of flies ใช่ค่ะ อ๋อแมลงหลายตัวต้องเติม s ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ แต่คำว่า fly เนี่ยนะคะ เป็นคำนามไม่ได้แปลว่าแมลงเพียงอย่างเดียวนะคะ ยังแปลว่าซิปด้วยค่ะ ซิป ใช่ค่ะ ไม่ถึงรูดซิปอย่างนี้เหรอคะ ใช่ค่ะ เช่น ค่ะ your fly is open นะคะ แปลว่าซิปของคุณอะไม่ได้รูด หรือจะพูดอีกประโยคนึงก็ได้ว่า your fly is undone อ๋อ fly ตัวนี้ก็แปลว่า zip ได้ด้วยนะคะ ใช่ค่ะ ตัวอย่างก็เช่น your fly is open หรือว่า your fly is undone ใช่ค่ะ อ๋อ แล้วมันมีคำว่า fly ที่แปลว่าบินที่เป็น verb ใช่ไหมคะ ค่ะ มันมีความหมายอื่ จ น ริ ไหม งๆพี่ปุ๋ยว่ามันก็ไม่เชิงคำว่าบินเนาะ ค่ะ น้องกิ๊บลองฟังประโยคนี้ค่ะ Tom flies when we are having fun time flies when we are having fun ก็คือเวลาผ่านไปรวดเร็วตอนที่เรากำลังสนุกกันอยู่ ถูกต้องแล้วค่ะ อ๋อค่ะ ก็ไม่เชิงว่าบินแต่ว่าเป็นการบอกว่ามันผ่านไปอย่างรวดเร็วนั่นเองค่ะ อ๋อ คราวนี้น้องกิ๊บก็เข้าใจคำว่า flies แล้วนะคะ ว่า ค่ะ ไม่ได้แปลว่าแมลงเพียงอย่างเดียวค่ะ ค่ะ มีทั้งที่เป็นนามแล้วก็เป็น verb ถูกไหม ใช่ คะ ค่ะ แล้วก็มีความหมายที่ว่าเป็นแปลว่า zip ด้วย ซึ่งอันนี้แปลกมาก ถ้าฝรั่งมาพูดกับกิมนะกิมงงแน่ๆเลย ต้องขอบคุณพี่ปุ๋ยค่ะ แต่ว่าพี่ปุ๋ยว่ากิ๊บก็น่าจะไม่ได้ค่อยได้อยู่ในเมืองเหมือนกันเนอะถ้าพูดว่าแมลงเยอะก็น่าจะอยู่ชนบทเหมือนกัน ก็น่าจะพอๆกันมั้งคะคุณผู้ชม จริงค่ะ คุณผู้ชมคะปุ๋ยกับกิ๊บขอตัวลาไปก่อนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับ English Corner กันใหม่ครั้งหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Well, I hope you enjoyed today's show. Unfortunately, it's all the time that we have.
If you have any comments or suggestions you would like to give us, send it to the address on the screen. I'm your host, Bukrit Thairat. See you next time on Hello English. สวัสดีครับ